Awuthandana nje yena kubuya. Awuchatha slave. Uchatha isoulmate yakho. So, manitshela bangaba, no, awuchatha into bayayithwala inyanja ngapha ya. Cha. Wena ubeka pheka. Utshintsha. Lo nto etshintshayo. Makale impesi yakho. Yona ke imitshato nje, yithi umuntu athi nditshatele ekhaya. Anditshwa suvusa ikhaya nawe Gabsisi. Vusa ikhaya lomfo. Anditshwa lo angavusa ikhaya bathi ndithi. Awutshatela ngovusa ikhaya wena uhlala phekapha. Hey! Haleluya! Angona ikhaya lo. Hayi, samthile igama. Yo, usinqajile mntakwethu. Usinqajile nyana. Lo, sawuthi ngunogcina umsi. No. Liwele lakho. Purpose yoba why nihlangana, why uthathe yena ndoda, why uthathe yena ntombi. Babaninzi kangaka njengoba baninzi ihlobo unobabona ngoba umhlaka ngaka mfana. But ebantwini bonke uchuze yena, akaliliswa lo muntu. Nantombi ungabi nayo le mfitshimfitshi ibukela yabantu ababa uthatha. Awuchaka relax. Angasihoyanga iqeleku lekaka vit. Baba ngasihoyanga lo muntu. Ya, uzoya mntanami. Ngeke umntana zihoye. Ya. Nenze umunyu. Bakathi bayaphangela. Athi abantu abamhlengalo, akaba yayi. He, dishiye icoconut endlini. Zihoye. Futhi uyathi nakamphela tam ningala ngesandla ungaphendula ngayo omnye. Hayi uvuthwa hayi dumkathi omnye. Futhoko. Haleluya! Sibhithwa thina ngabantwana bakaThixo ababa semthathweni yaphela imithatho yabo. Awunadimoni lobona lapha kuyo. Ayodimoni indoda yakho le. Yeah. Besopo njalo nofo besopo uthatha indoda yakho. Angangabiyo kwabanye batapha kuwe ngoyakho. Nawe futhi anganga approve ngabanye but kufasa yakho lo. Hallelujah. So, sinyalela purpose of living. So, umthatho. Dijela manje msusonge umthatho is God's idea. Abana bahlosana ngalo senze umuntu akhole ngathi yo akabe owami usithana sabe setakwami. Yabona ke ngada. Usuthi mntana ngicabulisa. Ubani umuntu mina wa. Unamina. Okay. Mtshana. Na wathatha. Bani dala bonke oyiza bekwa. Luko. Funa apho la. Komba funa. Ngakuthi mntawumbisi. Mali mekaluko. No, yithi lavi sweetie stanga sam. Go up. Go up. Then you don't get Thixo. It's God's idea. Uthixo uthanda. Mina ngenapha thandanani. Yayitheka Thixo le. Mamela lehlo. Ikhona into ethatheka yapha kwiGenesis. Yabona uGenesis. Therefore a man shall leave his wife, his father, shall leave his father and mother and join to his wife, and they shall become one flesh. Yeah.
into zayithetha ngale vesi. Ithi le vesi indoda iyakumshiya uyise nonina. Ayithi iyakumlahla. Nansi phosa ukushiya kuthini? Kukuba ungaxhomekeki kubo. Uba tata nomama kuba ekhona bengicela ukuza singamenza umntana. Hayi. Ithi ngoku awupha ushiye ukwenza kotata nomama. But ngoku uthathe responsibility ngoku as a man. There are decisions that you take ngonkosikazi wami. Ayithi loo nto balahle ungafiki gabisini kuthethele ngaye phako kwabo. Ufika uthi hayi phuma ndiyabona umamakho umama ungathaka uyathakatha endingatheka ndithandi ndiyabona andamkelekanga apha. No, endaweni yoba umbhekelise msondeze angalahli abazali bakhe. Siyabasala ubangaba na undoda uye wathi enxa lomfazi umfumene walahla abazali bakho ambalungisa. Haleluya. Izongo lonto akwazi ba uzalwe ukhuliswe wandle ufundiswe waba mdala isiqamana sendoda wafumana umfazi ulahla abazali ayontsikelelo ayingewona amathamsana ngalonto. Haleluya. Amashwangusha namashwa lelatawo uyakumshiya utata nomama ne uthini unabathelapha mamela lehlo kunababini wayiliza uAdam nematata wayiliza abantu wayiliza ekuyilizeni kwakho uAdam wavula ikhoba lenyoka. Wavula ikhoba lenyoka. Yafika inyoka yangena phakathi kwabo. Now, as a man, don't leave your wife for too long. Yandifashwa uyibambe lento ungayilizi. Jabona amadoda ayilisayo abetha if the weekend ibabhalisa inhlungu kodwa abanye mama sabathandazela futhi. Amen. Ngoba inhlungu akukhoyo akaza akukhoyo umprofeti akukho inhlungu yoba indoda yawupeya awukubi mkuyakuseni ngolwesihlanu iya emsebenzini iyakuya Monday imali iphelile ayifika ithenzile imfanelo zalapha ekhaya izenzi idlisa umuntu ngendlala. Manipinde afika kamuthufu umthobo ulambile ke phofu. Ngoba nabayalamba kongalambile nawo ngemtshatweni lamba nobabini. Enjani yafuka dilambile ke ngoku engimntwana ndisaphithi banje kanti dibana ngethuba because izinto ezincokola apha ndiyawuzincokola ku-premature counseling kodwa nxaba ndingakhandifumane ncam ithuba mandizithini nje. Yeye kasi xa ulambile wangani uthi hayi ye khanye ndilambile. Amen. Hallelujah. Yava kasi kamliki mike ndimvuya yeva. Kasi ndithi mntanam xana ulambile ungonqeni ungijonga apha emehlweni uthi khanyi ndilambile. Bethani izandla. So yamshini now kuThixo uqaqisa umtshato kuThixo ugcina umtshato ikho nguThixo bazalwane ongena kuqala umtshato. Therefore abona leso manithethe lento indoda umnquli awufuni nando umtshato indoda xana ithembe uThixo nando umtshato thinyani ndithanda umtshato indoda kaThixo ya indoda enotshatileyo ihlo
imenza uThixo abe kwisenta. Whatever enzeka ekhaya uconsulta kuThixo, because a man is a head and the head is a direction. A head gives a direction. I so wish ningambeka uThixo abe center. Tokwenza izinto niyoconsulta yena. Hallelujah. Ngathi ngami umba sethi le mchatisa. Senza mchatisa. Ayesta asibini into umchato. Ngithaya qala yi-idea kaThixo ne. Ngitho kasibini umchato lo is a covenant, ngqophiso, not a contract. Amen. A contract does come and go. A contract expires. But this is the covenant. This one. Jamani ngena hapa, yasini ngena kungqophiso. Wathi okwakuphila alisasilele no more. Ebomini bam thandibana ipart yebo bam ndiyakubala kakhulu mayidululu wami. Wena lo kana mali so ayo mali yakho. Yeyenu. Nawe nontombi waba nemali ungamphakamela because bakhona umama natheka nemali komyageza. Geza indoda yakhe. Ena yathi ngaphangeli. Bawuthoza undodla. Demon, lawa tuthi kunikeza namandla kwangoku. Hallelujah. Bana njeba nani madoda, amadoda abe kozuluncela. Ngoba amadoda namhlanje aclever kabi. Amadoda namhlanje aclever kabi. Apostle, amadoda namhlanje nabafana namhlanje babethatha bakholwa onesi notishala. Kabane profession bakholwa ngabo. Wasiyanga yona. Wasiyanga ithi angeke into enjalo. Sawujonga iCM i-chartered accountant. Dithathe yona ayingumtshato lo. Umtshato umuntu noba kananto. Wena usajonga intombi ojonga umfana nemoto uyakudlula imitshato. Saka futhi challenge amantombi amanasi ayayo type yami. Singaphi type ezidlulisayo sentombi namhlanje. Ndana lo ngezikho wezikho sisiwe. Umani uthi type yakho bhatha John. Awufuna uchata but ufuna uJohn. Umuntu abantu bakunini bakutala. Bathe babayithina ngaphezulu bedelana nawe uthela type yakho. Unengqabo sengqabo unengqabo. Uyakhula kahle kahle. Because umtshato ngokaThixo. Awuchati bazalwane umuntu ubengekanazinto abe liability. No, you marry somebody because you love that person. Uthando does not fade. Uthando alusugwagwisi. Umtshata yabona ngiyithanda ke none sisho Bishop Pastor. Kanti sisho ndithanda ngoma kaBrenda. Ikhona ngoma kaBrenda yo. Hayi ndithanda ngoma. Abaniza bayasi noma kanje. Wethani wami yeke nushiye so noma bethuka betha ugesi unokulo ngithanda unjani. Ngithanda le ngoma kodwa nje ke makathi kafika la nje unokulo athi ukuka. Uthanda undathanda but umnoma lo uyanuka ukuka yichapis yichagasbutis yichayonke into ezakwazi ukulombe mnandi. By the way, that was an indirect message from uBrenda Fassie. Bayakokosela abantu ba umlomo lo wakho yanuka kodwa mina wangithanda njalo umuntu umthanda enjalo. Kawujala batha umuntu umthanda ethi umuntu umthanda njalo. Awujonge izinto zakhe ngoba mfusha. Yenye izinto. Amen.
ujonga i-outside appearance and athi ujonga yona ajonga ingabe unaso lesini lesembovane which is unefigure na umile njani noba kanayo esiba ngithanda ne nabantu ababhinqileyo bababhinqileyo bajonga into bajonga unayo imoto unayo imali ingabe ufithi na na isispect no one black mntakwethu esiba uthanda thatha umntwakho leka six-pack uthona apha endleleni sandinceda nabanye abangathanga bavunywe ngenxa yaba abana-six-pack sandinceda namhlanje uzawulungela I'm telling you xa uphuma apha uzaphinda undiza uthi hayi ndicela uba uzonditshatisa namtata hayi ngabona now our starting point now requires sacrifice. Hallelujah. Uthando basaba lufuna ukuthi azawuzincama. Amen. Zikhona izinto abona ke ngicela ukuyithetha le ndawo. I-sacrifice it basabona ngamanye amaxesha Gabi awuzuhamba kakhulu nangengceliso ze-friends zakho bazawucebisa nabadala kodwa uzawusihluza ingceliso uma uzithathe ezawusebenza kumtshato ngoba iproblem yabantu abadala ingxaki eninayo nina nifuna laa nto yenzekele itshatweni yenu yenzele wabo abantwana yekana abantwana baphile umtshato wabo ngendlela yabo sanudetector uba mabenze njani no they are going to figure it out by themselves. Yes, nina nikhona to guide and give counsel. That is good, but not to control them. Hallelujah. No. Allow abantwana mama labuya ngani ngolaza ngama ukwathu unkongo umnyanakho hey andazi lento siphathele yona ayi bongana ufika basemini umfaza latheni lo akulinge nenze lo nto apho amen alo usithwele funa wakhamanzi xa isithwele ihlo nxa umfazi wakho asitwenanga le nto bangaba athi asithwele uyemela ngapha afike sithumile inyawo umehla phepha kwakho awunasandla pride. Now, nansi ke nifuna uthetha uthando luyamamela luyaphulaphula yabo mama kule issue nayo mangabe umuntu othetha abantu prophet leadership abantu baninzi betshatha abahlukeneyo abahlangana babengathandana bahlukene abacommunicate kukho i-silent treatment uboma le bayindoda izamthunya uqumba nyanga yonke exactly liba lizizwe ukuyingumbo yendoda ayisikelelekanga xa une issue ayiqondiyo malingatshoni ilanga nepata yakho nikumbelene uyakutya njani futhi sakho kunjalo uyagunya pha uqumbile phofu mamela uqumbile phofu uthinzile kodwa xa ufika pha uyakwenza ukatata uqumbile uqumbile ixesha lonke but uyakwenza nje ujonge ngapha kujonga ngapha uqumbe unje naye xa ntona ahleba uqumbe ngapha yayi ndizaba sengxakini napha akuqunjwa uyabona ayibukeli ukuba kwendoda
aqumbayo bathathe ubambi okwesibili umuntu aqumbayo uba liqhekazi okanye iqheko emningi bima ithi bibi because uqombi yabona umuntu ungakuni uthi zambetha jamaza ungafuna zambetha bakuninge mawuthethwa kwakho umthatho wakho amen sakufumana lata saqala uthi ndimbethe ngengqondo abona abantu ndikhansile ndiyazimamela izinto njenza ne-marriage counseling ndiyazimamela izinto ubaba lo mama lona ungena nge-overall ebhethini phela inyanga nqunga ufana yeke nje igambutha ibantu bamele athi lonkosikazi uvela nxibe itracksuit ogqiba nxibe ikawusi anxibe ijezi ogqiba ayiphini itracksuit ndibaba yeyi century sitayitha lithi ibhayibhile babe naked in the garden of Eden. Ungazi upanisha indoda weninja baphila ukhala pha kuthi uyayisishiyini indodam kanti ifika ngokwakho andifuna ipermission nawe xa uvinjwe ngaloo mini uonile ube sewusiza kum uthi hayi ndiyavinjwa ndiyahamba hayi lungisa kwesithathu uthando liyaseva niyakhonzana nikhonzane hayi nge-Valentine's car ngoba kukhona ukugqolapha bagqola i-Valentine's ayibi i-Valentine's ithandana ngabo abangabazalwane bengatshatanga sekukho osamemela athi ndiyathanda be my Valentine utshatisa thina mntu abathu abashumayeli beli xesha abangaundastandayo uyancama azomaxheko azompotoza xheko thina asisho isilabhasi thina asikho outdated amen ayayo Valentine's every day make it your Valentine serve one another mandibezeleke sizokwazi ba sizoku chatisa amen yekugqibela ke into unity ihlale ngomanyano ithi ibhayibhile you are one be together and ukuhlanganisa uMthixo makungohlulwa mntu and ke ngoku madoda intsima yeni ibeka kamandi andayitsho ke bakhozi nokuba okwexesha engakanani ithi intsima yeni 2 are better than 1 amen khawuthana better ukuthi 2 are better than 1 ithi kayitshoyo ithi xa nomnye ogodola uyasusutyezwa ngulo lo oyedwa noba uyedwa okwexeshana iintsuku zelinye kayezimbini egama awethanda yedwa noba iveki lethu senzithi asendithethe uba unofuna ingcele senthi iveki senziba ubashulile kwabantu hlala nyamezeleni balikhona nokuthemba how much more about the temple oh siphathe Jehova Kaningake ndinentlungu ngomntu omnye oyedwa kaze ndinentlungu umntu oyedwa kuwesi njalo uzawungena ubusika ngoku ebanjeni kakhulu ubona namaxhego emazikoneni esipaneni ngendlela ukwe WhatsApp sebaba saklaza amakwalo si-old school ntakaba asingeni kuWhatsApp ndilapha epaneni hayi
lapha eca kwakho. Amen. Hallelujah. Challenge abantu abhinqile namhlanje ungakulinga uvume kuba i-substitute. Uba kuncanyelwa kuwe. Amen. Umane uzokrotshwa wena kodwa wewethu kanti yaxoka wewethu ukhephe samwe lo xesha. 2 are better than. Cela ngenyawo asikikizele. Ngenyawo. Sugar matot. Zawubuza umbuzo ke apha ke impendulo zimbini nalapha. Yabona noma kahle anempelo ezintathu. Nempendulo nje ezimbini ezisindeleyo. Impela yokuqala uba injalo I do. Eyesibini yithi no I won't do it. Akekho umaybe. Sema akekho mali umaybe. Sasompendulo zombini ezisindeleyo. So ngizaqala ukuza kwehlo. Ndicela ukuza kohlobo. Khanyisile. Uyamthabathana ugabisile. Abe umfazi wakho ngokusemthethweni. Uyakumthanda. Umhloniphe. Umthuthuzele. Umanwabise. Ekuguleni nasekuphileni. As long wena naye nisadla ubomi. Yes, I do. Come on!
I do or I want to it. Kabisi, uyamthabata na ukhanyisi. Hey, amagameni aphela ngosile sile. Futhi aphela ngoisile. Isile. Kabisile. Khanyisile. This is a perfect match. Kabisi, uyamthabata na ukhanyisi. Ukuba abe umyeni wakho ngokusemthethweni, uyakumthanda, uyakumhlonipha, uyakumthuthuzela, uyamonwabisa na ebubini nasebubini nasebuhleni, ekuguleni nasempilweni, as long nina nobabini nisidla ubomi. I see on my throat.
yathi qatha le ngekho ngathi andizuthiwa mayiculwe phe emotweni ngoba apha emotweni incoko ihambe yafika kanye emntwini ongenamntu mhlawumbe umuntu wakhe usathethana la noma kusekhaya mhlawumbe umzekelo andisho uthethana la kodwa mhlawumbe usathethana kusekhaya ngoku umuntu yedwa ithi ngontetho uba mhlawumbe kubakho into eziwayo noba ziswa ngomoya uyakhawuleza ufone kanti hayi ayompuku akho kwanto khawucinga ngayo sibona mina ebusuku because marriage is beautiful. I know.
Wabiza makhona ingaza umkadetha. Yabona ke ithi le ngoma khanye ebusuku nasemini uzini ungabambe ngayo ebusuku ha nasemini yes nefasho Whoa! Leka, uyifuna njalo nango. Ayala msambini, yewethu. Ethemini nasebusuku. Awuthina abantu bantoni bakho. Ningawabeli musa. Basami. Anifuni nala osfuna, laba ukale bese busuku. Ukale bese busuku. Ukale bese busuku. Denzel into bangaba elisuku bangazibalile bani. This is their day. Amen. So bamele into yabo ingagqwaqwa ingathi asifuna uyenza. Engasiyenzisisa. Amen. Konke siya ku vows. Hallelujah. Siya ku vows. We say I do and I do, which is that's great.
Asitshintshanga. Bethani izandla abatshintshanga. Kaloku seluthetha kaloku lilungelo labo into bangaba bazibhale i-vows zabo. Yaqonda ke umuntu a-express okanye az-express ngokunokwakhe. Kodwa xana umuntu engakhange abe nazo, hayi thina si-officiate ke sesincede. Sithathe ezike thina ezineutral. Amen. Eyiwathi ndakuthanda noba uwebhedini uye waphansi ukaleke tonke ndakuthanda. Siyayeka leyo yaqonda. Seneutral nje. Kanti bambane ke nitshone emehlweni. Uzamnika imic emfondini. Uzawumnika le mic indoda. Uzawulandela apha emva kwam kwehlo. Yabona xa ndithi mna uzawuthi mna khanyisile nefani yakho ne. Yakho ukuthi xa ugqibayo xa ndithi ndiyakuthatha wena umbize ngegama nefani yakhe. Yes. Ibambe nda. Okay. Nawe ibambe njalo ke nto ngwenza ba ndingaphindi into enye. Ndikasa into bangaba angathi xa nobe phuma apha baba ngexesha lomlilo xa kumlilo athi santhe lo nto ithe lo nto ngathi ngomfisi That's ndandimba veka ngokwakhe tata impostor ayazi uthetha abantu umjwabe emehlweni jonga nano makuye ujonga phansi wo jonga apha emehlweni ndintshoka Mankale kuwe hlo. Uyabazwa hlo. Mna ukhanyisile mthweni. Ndiyakuthatha phakame mhlobo. Ukuba ube umfazi wam osemthethweni. Ndiyakukuthanda ndikubambe. Ndikugcine. Ukusuka ngelisuku ubheka phambili. Ebubini nasebumnandini. Ekuguleni nasempilweni. Ndiyakukuthanda. Ndikonwabise. Ngandlela zonke. Gabi. Gabi. Mayithululu. Sithandwa sami. Esi sisibhambathiso sami kuwe. Awukikise. Oh, Gabs. Will Philip Melton? Yeah. Must be fuck. No. Ndiyakuthatha. Asikuva mntoni. Kaloku biza negama lakhe. Yabona ba? Ndiyayithanda ndawo. Apho thoba sithi masizwa akayeke ukuthi ngithathe igama likayo so. Ithi ndiyathatha. Hayi. Yeah. Thatha nje. Hallelujah. Yeah. Uthatha inhliziyo yami. Sayandoseba ubuya soyisenta sayandosela nto. Khaya senziwa la nje. Ndenza amagama. Yabona gabi. Masipinde ndana. Kaloku uyawubiza xa uthi uyamthatha yena ubiza igama lakhe nefani yakhe. Umjwabe emehlweni.
Inamandla xa umjonge emehlweni. Uyafaka? Inamandla. Xa umjonge phi? Ithi mna ndiyakuthatha wena ukuba ube umyeni wam ngokusemthethweni, ndibe kunye nawe yonke imihla yokuphila kwam, ukusuka namhlanje ukubheka phambili, ebumnandini nasebubini, ekuguleni nasempilweni. Khanyi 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 litsho kaloku kawuphinde lo. Oh no, kawuphinde. Ndiyakuthanda ndikonwabisa ngawo kulo lonke ixesha lokuphila kwethu sobabini. Lo umnqophiso endiwenzayo kuwo. Khawuphinde umjonge uthi khani khani ndingowakho ndonke. Awuphikisele thole. I can get to the side. I'll tell you really the truth. Ever soon I mean, is it so good? Yeah. Ever soon I mean, ever so good. Maphinde bangepha abantwana. Ebusuku namini. Yebo. Singahlala phansi ethini. Ifikile ku-attention yami into yokuba banengoma yabo abazawuza nayo, abazawuza ngayo. Amen. Ndiyacela ke sinikele kubo abantwana abancane. No
Abaphathiswa bemfihlakalo onyawonhle bazolijoyina sizokwenzani nje usikelelo kwezi ringi zenziwe ngabantu ngalokho. Amen. Sishaye sonke siphele sihambe namasondo Lobolumka Kodota Ohlezi naye emshadweni Sishaye sonke siphelele sihambe namasondo Lobolumka Kodota Ohlezi naye emshadweni Sishaye zonke ziphelele sihambe namasondo Lobolumka Kodota Ohlezi naye emshadweni Sishaye zonke ziphelele sihambe namasondo Akupekele sendiya ke esiphethwe singathi sifike kwicandelo ke lomsesane uboyazi nokuba kuyiwaphi emaphethelweni apha ke ndiphethe imisesane abazayifaka unobangela ukuba ke oqala sithandaze si-understand into yoba umsesane wenziwe ngumuntu ingospel mayisikelele. So siyathandaza ke ukuba singcwalisa okwenziwe ngabantu. Ngokwemvume yenu ngingathatha mhlawumbe ube mnye nje umsesane. Lo mtshato wakho unasiphelo. Nothando lwabo alunasiphelo. Amen. Okwesibini nje babezawufaka umsesane usymbolize iauthority. Omnye unegunya komnye nomnye unegunya komnye. Siyabana. So yinto esibini leyo esymbolizewa kulo mtshato. Kulo msesane. So nje babezawufaka eyogqibela into luphawu lokuba ngaba ndizicommite somewhere. Amen. Hallelujah. So yisymbolism yokuba uthathiwe lo muntu. Intombi iyazi lo mfana ispace asikho
nomfana yazi ba le ntombi ezaba ngumama namhlanje ispace asikho uthathiwe awuyibethi eseyizingela live complete the verification to continue. Hallelujah. Awusingeli lena seyibanjisiwe. Praise God. Ndiyithanda le couple lena. Tibabukele bebelapha ecaweni. Apha ecaweni ngoba buyile yena. Hayi kwangalo mama ezawuhamba bathathe umgqibelo. La couple le. Ndiyabona umpostile wabamisa njalo babesenzani babesasahamba sonke kwanamini laba beyenza ndabukela xa bebuliso ngapha ndizawujikisa sasasi amakhona haleluya watshintsha ubamba imayikhi ngamini wayibamba ngerayithi haleluya haleluya letokasi ndiyabulisa ke bomama ndiyabulisa botatethu ndiyabulisa botata esizawuhamba ke bangcwehe ngaqonda uba wow hey jile izinto ziyaqala zamasinqa lisekunqakulweni kokunqakulwa Okay. Zawucela ke mfowethu. Uzawuthatha nje lo msesane lo kasisi. Okay. Abona ngo. Sukani madoda. Yamphawula ngo. Yamphawula. Mbambeke kwesi sandla uzawufaka kuye. Bamba lo mntu uzawufaka kuye. Usondeze kuye. Ufake kophi? Uzawufaka kophi? Awulo. Ayisuka mofanga ndiyabulisa kuze. Uyafaka ngo. Ufaka njani? Kulona ufaka pha. Ufaka kulona. Hayi sakuhleka bazali. Sanba corrupt. Ufaka kulona. Mhlawumbe uzondibuza ngani? Okay. Utsho. Ngambida ba uyayazi bakufakwa. Sande nathiwa naye kuba ngumfundisi kodwa uyayazi. Ngijonge mbambeke lo. Uthi qhuke yabona ke xa ufaka iringi. Ayivele ifakwe nje. Tikhu faka iringi. Take your time, son. Because ufaka iringi. Ayindawo le ringi iphelele apha kuyo